Bibliyayı diiştirdilär mi, osa diiştirmedilär mi? Nicä o yazıldı 2000 yıl geeri, açan Hristos öldü, dirildi da kalktı göklerä, onun üürenicileri, apostollar, yazdılar evangeliyalar hem yazılar kliselerä. Ondan sora Bibliya diişildi mi, diişilmedi mi? Hristiannar, inancı insannar inanardılar, ani o diişilmedi, ani o halis Allahın lafı, angısını diiştirmedilär. Ama bilim insannarı, ateistlar hem başka inannardan insannar sıkça sölärdilär, ani yok, Bibliyayı diiştirdilär, ona yok nicä inanmaa. Da bu soruşa debatlar çok vakıt gidärdilär. Ama bilersiniz mi, ne oldu? 1947-nci yılda. Gagauzlar biler, ani bizdä o vakıt büük aaçlıktı. Dooru. Ama taa ne oldu Bibliyayı aaraştırıcılar için? Bir büük olay. 1947-nci yılda bir arap çobanı, bir çocuk, güdärdi koyunnarı Ölü denizin yanında. O şindi İzrail orası. Da güderäk koyunnarı orada, o gördü bir maaza, bir delik. Attı bir taş o delik içinä da işitti, ani kırıldı. Çölmek mi, nasılsaydı kırılmış işte. Girdiynän o maaza içinä, o peşera içinä, o gördü orada ileriki kiyatları, svitoklar. Derilerdä ileri yazarmışlar kiyat. Da o gördü orada çok ileriki kiyat. Onnar hepsi tölä te büük çamurdan yapılı bakırlar içindäydi. Büük şişelär içindäydi. Ani toz hem kir girmesin, hem onnar daalmasın. Bu çocuk çaardı büük adamnarı, söledi küüdä. Küüyün primarı söledi devletä, devlet çaardı bilim insannarını, aaraştırıcıları, arheologları, lingvistleri. Da ozaman 1947-nci yılda bütün dünneyä deyni pek önemli bir momentti. Zerä dünnedän çok bilim insannarı gelip aaraştırdılar o eri. O erin adı Kumran. Kumran maazaları ya da Kumran kiyatları, Кумранские свитки. Var nicä aarasınız. Da bilersiniz mi, ani orada buldular 2000 yıllık kiyatları. Bibliya kiyatlarını da, istoriya kiyatlarını da, çok kiyatlar. Analiz yaptılar da annadılar, ani 100-dän 100 bu kiyatlar 1900 ya da 2000 yıl geeri yazıldılar. Da ozaman alıp o ileriki kiyatları uydurdular şindiki Bibliyaylan. Da gördülär, ani diişilmedi bir şey. Hep o maana kaldı. Hep o laflar. Bibliya diişilmedi. Da bu aaraştırma Kumran maazalarında oldu bir büük hem kaavi argument hristiannara, ani Bibliya binnärcä yıl diişildi. O Allahın lafı halis. Da ona var nicä inanmaa. Pek çok istoriya faktları padişahlar için, istoriya olayları için, angıları yazılı Bibliyada, ani binnärcä yıl geeri oldular, onnar halis istoriyada oldu. Başka aaraştırıcılar, arheologlar, istoriklär bulêrlar bu olayları da deerlär: bu dooru, Bibliyada da bu yazılı. Halizdän Bibliyaya var nicä inanmaa. Paalı dostlar, siz işittiniz şindi bu videoda pek önemli argument, neçin Bibliyayı diiştirmedilär hem neçin ona var nicä inanmaa. Siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost hem yazın komentariy, varsa soruşlarınız. Bibliyaya var nicä inanmaa.